Í öðrum þætti víkur sögunni til hellis nornanna sem hafa illan bifur á Dídó. Það er magna segið til að eyðileggja unaðstundir elskendanna sem njóta lífsins við veiðar á veiðilendum drottningar. Óveður skellur á og hersingin flykkist heim til Hallar en á leiðinni birtist Eneasi andi í líki Merkurs sem telur honum trúum að það sé ósk Júpiters að hann dvelji ekki lengur í Karþagó heldur leggi aftur til hafs því verður í verkefni en ástir býði hans annar staðar. Eneas trúur orðum andans en kvíðir því að færa Dídó þessi tíðindi. Always.
Thank you.
Mal injured.